Hi, I'm Edison, and I've gathered everyone around here to talk about something about myself. I have social anxiety and I can't pee in front of people or in the ocean. I'm afraid of people knowing that. That's why you get bullied. Hi, I'm Topher, and I've got trust issues because I gave him the best years of my life and all I got was this crappy t-shirt. And that's why nothing matches, because you have that crappy t-shirt. But I'm DC. I'm afraid of falling in love and letting someone in and into my house, and then I have to do all the cooking and cleaning, and I buy their clothes and all of that kind That's of why stuff. nobody confesses their love to you. Wait. That's why you don't know when people. That's why you're oblivious to love. And also outside clothes. And outside clothes. On your bed. That's why no one confesses to you. Oh, wait a minute. That's not in the script. Wait a minute. Whoa. That's why you push people away. That's why you're horrible. Whoa. Wait a minute. Wait. Time. Welcome to Femmes React. We're here to watch episode 11 of 23.5. Last episode was an interesting time because it went a bit off kilter with the script, and it's now a situation in which Sun and Ongsa have not separated, but now they're in a weird situation. I was trying to figure out Sun throughout the whole week, and I'm like, okay, maybe she has grown up in a post-homophobic household. Her parents are so accepting, and she doesn't really understand the concept of coming out to parents because that's something maybe she's never had to do. Maybe her parents were like, you can love whoever you want, it's all good. No, I don't know if Ongsa can be blamed in any way. Oh, but also the trans teacher couple. Very cute. I want to see more. I'm excited to see more of the trans teacher couple. I feel like they're giving me the side couple syndrome that I thrive off of whenever I'm watching these series. So I live for them. Sun, I don't know. I said what I had to say about Sun last episode. When it comes to outing people, I just that had a very low tolerance for it. I know she was probably in a certain headspace. She had her reasons. It wasn't her intention, but the action was done, and I'm like, that's how I feel some type of way. Marlon, I don't know anymore. I just don't know anymore. I just disagree with Sun outing Onsa. Like I just disagree with people outing on people. That being said, if somebody is DL, like it's not about pulling them out the closet or whatever. It's about, okay, you know what, that's the way you're going to be bouncing. But it's not about like giving them an ultimatum, like you either do this or I'm bouncing. It's like you just either you support them or right. Oh my goodness, my baby alien. I guess unfortunately I rested all my hopes and I just identified with Alien, and I thought as a character it would go a certain way, and they just had a chance to do something different, and I guess it didn't go the way in which I wanted to go, so it's whatever. I'm just in the great words of a great philosopher, I guess. And so it's a very wise person, whoever said that. I know DC is a very well-read person, so clearly that was a very intelligent person that they got that information from. The teachers is, I love that she was just so like, huh? What? Because I could identify with that, because you have to like beat me over the head with a love bat. And then even after that, I'm like, thanks for the head massage. And just like, I just don't know until like, I'm like, okay. So I thought that was so cute. Baldwin's there. Anyway, so. Marlon is there, and there he will stay. If anything happens, we're giving him the my school president treatment. I don't even know if we can give him that, because like Marlon is there. 10 is 2 countries away. Like, don't tease me with a romance for him and just like, no. องศาว่า
1 ปีมันนานไหมอะ มันก็นานนะนานพอที่อะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้เลยอะซันถามทำไมหรอเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาดีไหมอะไรนะ องศามีความลับอะไรหรือเปล่าลูกนี่องศาไม่คิดจะบอกพ่อกับแม่เรื่องเรา That's another. Oh, insure first thing. Oh my god. Okay. They said we don't got time for. We gotta jam everything in. Okay. แบบนี้ตั้งใจเธอคงไม่รู้ใช่ไหมฉันแพ้ความน่ารักเธอกี่ครั้งอยากให้อย่าไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวายไม่รู้ทำไมมันเอาแต่คิดถึงเธออยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนเธอเหมือนมาล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายที่คิดว่าคงไม่เป็นอะไรแต่เธอทำฉันต้องกุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหวอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน Oh, we're all gonna die. The Earth has no sun. That's a pretty rap app. Kind of want to say, girl, you did it yourself. Like, I was just thinking. I was keeping it on the inside. เราคิดแล้วว่าซันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆซันเราขอโทษ You shouldn't be. ขอโทษเรื่องอะไรเราขอโทษที่เราบอกว่าซันเป็นแค่เพื่อนต่อหน้าพ่อกับแม่แค่นั้นเหรอ Girl, don't act like you didn't do nothing. ก็ซันโกรธเราเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอตลอดเวลาที่ผ่านมาเราพยายามทำความเข้าใจกับความเป็นองศามาตลอด Clearly not trying hard ตอนที่เรา enough. รู้ว่าองศาคือเอิร์ธเราควรจะโกรธหรือเกลียดองศาไปเลยด้วยซ้ำอะที่โกหกแต่เราก็ยังให้อภัยองศา Thank you. Thank you. เพราะเรารักคนคนนั้นไปแล้วไงไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเอิร์ธหรือองศาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่แล้วไงองศาเรารักคนคนนั้นไปแล้วอะองศาเข้าใจเราไหม No. I mean, yes, but เราตอนที่องศาขอเวลาไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกันทั้งที่เราโคตรอยากให้คนอื่นรู้เลยอะ
แต่เราก็ยังยอมให้องศาทั้งที่เราไม่แคร์ไม่สนใจด้วยซ้ำอะ So you're a martyr. ว่าคนอื่นจะมองเรา Is ยั that ง what ไง you're saying? What? การที่เรารักกันคบกันนะองศามันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยสำหรับเราอะ True. เรื่องที่เราจะไปเรียนที่อเมริกาจริงๆเราอยากให้องศาไปด้วยนะแต่เราเข้าใจว่าองศาไปไม่ได้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ไปเลือกที่ That's not amazing. เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับองศา Don't put that on me. Right. เราเข้าใจว่าการที่ได้ทำตามความฝันนะมันคือ I ความ told you to สุข go follow a dream. แต่การที่เราได้ใช้เวลากับองศามันก็คือความสุขของเราเหมือนกันน่ะเรากล้าที่จะบอกพ่อแม่ว่าเรารักองศา And I'm happy for you. I've not reached that แต่ point อง yet. ศารู้ไหมเราอยากให้พ่อกับแม่เรารู้ไงว่าเรามีคนดีๆคอยอยู่ข้างๆเราอะเราทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดให้องศาแต่ทำไมอะองศาทำอย่างกับว่าสิ่งที่เราทำมันงี่เง่าการที่เรารักกันคบกันมันคือเรื่องน่าอายอะ This soundtrack need to calm down though. Hold on. มันไม่ใช่แบบนั้นนะที่เราไม่ได้บอกพ่อกับแม่เพราะเรากลัวว่าพวกเขาจะรับเรื่องของเราไม่ได้แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมาฉันก็จะอึดอัดไปด้วยส่วนเรื่องที่ไปเรียนอเมริกาเราไปกับซันไม่ได้จริงๆแต่เราก็ไม่อยากขัดขวางความฝันของซัน เราอยากให้ซันไปตามความฝัน ความตั้งใจแรกของซัน These birds are so noisy. เราเรื่องที่เราไม่ได้เปิด ให้คนอื่นรู้ว่าเราคบกัน เพราะตอนนั้นเราก็กลัวว่าซันจะโดนคนอื่นมองไม่ดี ที่มาคบคนแบบเราอะทั้งหมดที่องศาพูดมาองศาเคยถามเราก่อนไหมว่าเราโอเคกับการตัดสินใจขององศาหรือเปล่าอะองศาคิดแทนเราไปหมดเลยอะองศาไม่เคยถามเราสักครั้งแต่สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนแรกเสมอที่โดนองศาทำลายความรู้สึกอะ
I don't know why y'all trying so hard to make Sun terribly unlikable. All right. Good that we don't have a dance break after this. Can I have that? It's a really cool bracelet. Oh, what? เราว่าเราพอแค่นี้นะ Oh my goodness. I got thoughts. Milk and Love are two amazing actors. They acted the house boots down, mama. Like that was amazing. That was just such a heartfelt scene, and it was just great. That being said, and I'm not saying anything about the actresses are great. And I don't want anybody to say, oh, you hate this. No, I'm just saying. They did their thing with the material they were given. Right. Now, son. Saying that when Elsa said, hey, and I remember this, Elsa was like, I don't want anyone to tell because I'm afraid. She said this. She's saying this again. I'm afraid that you with me. Oh, you did this without my input. She's told you about it when y'all was sitting on the bench and you agreed with it. That's your input. That's you're saying, okay, I'm going to go along with this. Okay, no. Like, these are all of these things. The only thing she didn't ask for input was with the whole thing with her family. I'm glad that in GLs we can talk, that they talk, but it's kind of like they were talking at each other and they weren't really like communicating and listening because, and in fact, everything Elsa said is a rehashing of her, except for the parents thing she said before in the series. And if Sun wasn't listening to what she was saying or whatever, so I guess when we talk about, oh, we want communication, I guess communication takes two parts. There's a talking part and then there's also a listening part. And I just really feel like there was no listening. Also was right. She was like, okay, son, you can go off and do your dream that you had before you met me. But also me going along with you like a little puppy, I have my dream here, to be a vet or whatever. I think it's maybe right people, wrong time. Son just being like, okay, well, let's call it off. Let's call the whole thing off. She was blaming her for some things that she decided on her own. I mean, prefacing that they're teenagers and like, I'm just confused about what Sun is getting at. I'm trying to understand her perspective. I'm trying to see if the writing is playing it like a balanced field, like this is just people in their feelings and they're not getting each other's perspectives. But Sun is like one of my worst fears if I ever get in a relationship, in that, you think Sun is such a nice, considerate person who understands your concerns, your insecurities, your fears. Like, I thought she understood Angsa needed time. I thought she understood Angsa wasn't ready to be open with her friends. I thought she had insecurities, in relating to how Sun would be perceived, all that stuff. Like, I thought she was this understanding, caring person. But this whole time, she laid out these points like, I did these things for you, as if I'm the only one putting in effort, as if I'm the only one being burdened by you, like, by considering you. And I'm like, I don't want you to feel like you're going through all these hoops for me and then feeling like it was too much work for you, or if it was a lot of effort and then you didn't want to do it. And I don't know, like, I'm not comfortable. I have to show gratitude for your choices
that you did. Like, obviously I'm grateful, but like how much do you want in return? Like, I don't want this to be an exchange situation. I just thought you were doing these things because you understood. I'm uncomfortable because now it's like Ongsa's going to internalize everything and think that she did something wrong, which in the end I don't really see. But I feel like that's where they're going. They're going to be like, Ongsa could have done things better. She could have communicated better, etc. I felt uncomfy the entire conversation. Like, my heart rate was just like going through the roof because I'm like, son, I need you to do not fight with this little fictional girl right here on live television. Do not fight with this little. I'll play devil's advocate for a moment. Okay, son, I like to believe that, yes, what she was showing us throughout the series wasn't fake or wasn't an act. I like to believe, yes, she genuinely understood at the moment that Ongsa needed time to be comfortable, blah, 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 blah. Because there have been a number of times where Ongsa has expressed, you know, I don't want people to criticize you for being with me. Ongsa has a lot of insecurities. She's a very insecure person. We've seen that throughout the entire series. And we've seen where Sun's been trying to like just instill in her, hey, you're enough. You're great. You're lovely. You're fantastic. I'd like to believe, because I've also had similar thought processes with be it friends or whatnot, where it's like, okay, maybe if you give them enough reassurance, you're there for them, you give them that sort of positive reinforcement, you are good enough, you are worthy enough, don't look down on yourself, blah, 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 try and be that beacon of sunshine for them, that eventually they will come to see that in themselves and they won't need you to constantly reinforce that. So I think like Sun might just be impatient. So she's like, I thought that, yes, if I just reinforce this, like, yeah, you're enough, you're good enough. I've said it 20 times. Why are you not understanding that you're enough for me? How many times do I have to say this before you realize that you're enough? I think she might just be getting a little impatient or tired of having to constantly reinforce. It can get emotionally draining after a while to keep pouring into the same well that is not being filled. So I like to believe that Sun was not showing us some sort of fake personality in the past. I just want to say that she's losing her patience. That's me playing devil's advocate. Them playing devil's advocate. Yeah, when you were Earth and I found about that, I forgave you and I should have been mad and this, that. I'm like, I agree. Back when that happened, I said you should have been mad. I would have totally accepted your feelings in that moment would have been valid if you were just upset and you needed a break from her, because that is a deception that you just encountered. But you forgave her willy-nilly. I'm like, okay, I guess that was easy. We just moved past that. But then in my head, like, if you truly forgave her, why are we bringing it up? Like, it shouldn't be I forgave you for this, let me throw it in your face now that we're having a fight. Why is it this series of checks and balances? I did this, that, and the other. Why couldn't you do blah, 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 blah for me? Like, it just made me feel uncomfortable, because like I've said so many times, and I get it, they're young, they're naive, they're impulsive, they're irrational, they're teenagers, blah, blah, blah. That's great. I'm like, people come out in their own time when they are ready. Everyone has very valid concerns for why they do or do not come out at a particular time. Because you and your family are very accepting does not mean me and my family are going to be accepting. Just because your parents are amazing and they welcome me with open arms does not mean that my parents won't kick me out of the house. Does not mean that they won't send me to pray the gay away camp. Does not mean that I won't be beaten by my grandparents or this, that, the other. Like, there's so many reasons why people stay in the closet while they're living at home. If you were truly trying to understand Ongsa the way you were claiming to try to understand Ongsa, I feel like that would be apparent. Like, her not wanting to tell her parents or not wanting to come out in the open with her parents. Yes, there might be these insecurities of, I don't think I'm worthy enough, blah, blah, blah. But it could be a safety thing. Now, they've not shown us anything with Ongsa's parents for us to, as the audience, to feel like that is the case. And I don't believe that is the case. But there could be any number of reasons why Ongsa did not feel comfortable telling her parents. And that is her right. She is totally allowed to not feel comfortable telling the world. And you knew this coming into this relationship. We've established this time and time again, so you have no right to take that from her. And I will die on that hill.
So yeah, I just felt uncomfy with the sort of checks and balances. I did all this stuff, so why aren't you doing this stuff? Like, keeping score in this relationship. I'm like, but again, they're young, whatever. I think I would feel less uncomfortable if the show was a bit more clear on whose side we're meant to take instead of providing this pseudo balanced perspective of like why the breakup is happening. I feel like they're trying to justify Sun's feelings. Ongsa's concerns are super valid, like anything to do with coming out and all that stuff. And by the off chance they are legitimizing Sun's feelings in any way, it's kind of putting Ongsa in a position where she should have done things differently. Ongsa has every right to feel the way she does and to come out in her own time. And just any sort of like counterpoint to that, I don't think should be entertained. But it feels like they're entertaining it. That's why I'm so uncomfortable. I would feel less uncomfortable if we had that same conversation exactly how it was, but it wasn't drenched in this air that, like when Ongsa came and she's like, I'm sorry, blah, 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 blah. And Sun's like, that's it? like, what else are you sorry for? Totally ignoring the fact that, hey, I just outed you to your entire family. We're going to pretend I didn't do anything wrong. That's all you're sorry for? Like, if we weren't drenched in all of that feeling where Sun just felt like, you are wrong for everything you've done and I'm out here doing everything right. But they had that same conversation, like, this is how I feel, I would feel fine, because again, we like open and honest communication. We love it. Nom, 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 nom. But there was just this air of, that's all you're going to apologize for? And Ongsa's like, I'm sorry, master. Like, I didn't mean to offend you. And it's like...องศาหนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ไว้เราค่อยคุยกันได้ไหมคะ ได้สิลูก เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะ ขอบคุณค่ะ Doggy. Where are you, doggy? I need you.เดี๋ยวหนูไปคุยกับน้องเองค่ะ She just said she want to talk later. Oh. That first heartbreak is the worst. Mm-hmm. Yes, hug her, please. องศา หนูจะทำยังไงดี สันค่ะ ไม่เป็นไรนะองศาไม่เป็นไรไม่เป็นไร สันเขาไม่อยากคบกับหนูแล้วอะหนูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้อะพี่เอาป่ะ ไม่เป็นไรองศาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ Oh my god, that is เอาวินเอาหมูให้ผมทำไมครับ พอดีพี่เห็นว่าน้องตีนชอบกินไง กินเยอะๆนะ We could have done this in episode 8, but okay. Give me your กิน book. เยอะๆนะคะ
วันนี้หนูกินมังค่ะ มนุษย์ ขอนั่งด้วยสิ นั่งเลยมานั่งเลย เอลินขอบคุณ Got a new Angsa putting สวั some สดีค่ะ policies ม on. นุษย์พี่ต้น มนุษย์พี่มา I วิ would น be distraught. ครับ สวัสดีค่ะแฟนลูน่า ดูดิพวกคนไม่มีแฟนอ่ะ เขาแซวเราอ่ะ หมดแล้ว อย่ากอแกะหยุดทำเสียงสองด้วย ทำไมอ่ะ อย่าเอาหัวมาชน ไม่เอา อิจฉาคนมีแฟนจริงๆอะ นั่นดิ เมื่อไหร่เราจะมีแบบนี้บ้างอ่ะ I mean, you got your opportunity sitting right at the table. อาสานะคะ อ้าวซัน เฮ้ยเข้าด้วยกัน นั่งเลยมีอีกมีก็อีก เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกับพวกเดีย อ๋อ โอเค It is just like that. ทำไมซันไม่นั่งกับพวกเราอ่ะ ปกติก็นั่งด้วยกันไม่ใช่หรอ องศา I was like, read the room, don't ask her nothing. แกเป็นไรป่ะ องศากับซันเลิกกันแล้วอ่ะ Can't nobody keep a secret in this friend group. Telephone, telegraph, television, แกอยากได้อะไร telephone. อ่ะ บอกพวกเราได้ Lord, นะ this is only part one. Jesus. แกทำได้ไหม เอาน้ำมนต์หลวงปู่เสกไหม Emotionally exhausted. เอา Oh, we got some tin. We're starting off with some tin. 3 episodes ago, I would have been excited for this. I ain't got time for it. ที่ We're in the middle of a breakup. น้องตินหมายถึงเรื่องอะไรอะ พี่ว่าความรักมันยั่งยืนปะ What does that mean? You want Sustainable. to One. What? พี่เคยได้ยินมาว่าชีวิตของคนเราอะขับเคลื่อนด้วยความรักเลยนะ โห Some say love. คนเราจำเป็นต้องพึ่งพา Is ค an วามรักข ocean. นาดนั้นเลยเหรอ No, I'm just kidding. พี่แค่ได้ยินมาแบบนั้นอะแต่เอาจริงๆพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่แม่ผมเคยบอกว่า ความรักอะ Your mama sounds jaded. เหมือนกับ ความรักที่พ่อมีให้กับแม่ Yes, mama jaded. There we go. Right? I mean, I'm right there with her, so it's fine. I'm with แล้ว her. ก็อยากกัน Yeah, but also ถ้างั้นคำตอบในใจของน้องตินก็คือ depends. ความรักมันไม่ยั่งยืนใช่ไหม Does ก็คง depend. งั้นอะแต่ผมกลับรู้สึก ว่ามันไม่ใช่กับผู้องศากับสัน ยังไงอะ They're totally different. ผมว่าบางทีถึงความรักจะยังไม่หมดอายุอะ It hasn't. แต่ถ้าเราไม่เข้าใจกัน สุดท้ายก็ทำให้เลิกกันอยู่ดี น้องตินอะโคตรเท่เลย อยู่ๆพี่จะมาชมผมทำไมเนี่ย เพราะความคิดของน้องตินที่มีให้ต่อความรักอะโคตรเท่เลย พี่ไม่แปลกใจเลย Ooh. ที่ว่าทำไมพี่ถึงชอบน้องติน As a bro. I like you as a bro. I like you as a bro. นี่พี่ชอบผมแบบไหนอ่ะ No. พี่ชอบน้อง I want ติน to say Say it. Say it.
Say it. You don't have Just say to. it. You don't have He's to. not gonna say it. He's not gonna say it. Don't say He's it. not gonna say it. ไม่มีวันหมดอายุ Okay. That could mean น้อง anything. ตินเนี่ยจะชอบพี่แบบพี่น้อง พี่ก็จะชอบน้องตินแบบเนี้ย Forever. Okay, you better say it. Also, let's not say forever. Y'all are 15. Right. Forever don't change in like 2 weeks, but you better Forever say is a it. long time. It's got to be at least a fortnight. Now, if this had happened 3 episodes ago, I would have been so ecstatic. Forever. Now it just feels like we're just shoving them together. เฮ้ย พี่ต้นอีกแล้วเหรอคะ พี่ต้นเก็บดอกลีลาวดีมาให้น้องเจริญด้วยนะคะ เพราะพี่เห็นว่ามันทั้งขาวบริสุทธิ์เหมือนกับจิต Oh ใจ my ข god, อง a น้องเจ French ริญ piano. แต่ดอกนี้เขาว่ามันอับประมงคลนะคะ นี่มันดอกลั่นทมไม่ใช่เหรอ Oh, the plumerias are the ones that are poisonous. มันดอกเดียวกันค่ะพี่ต้น Oh. He's trying. อ้าว พี่ต้น มาทำอะไรคะเนี่ย พี่มาจีบน้องเจริญค่ะ ฮะ นี่ พี่ต้น ชอบเจริญพรเหรอคะ ใช่ค่ะ จริงจัง จริงใจ จริงสุดๆค่ะ Oh, I love that okay. song. Savage Garden. งั้นหนูขอถามพี่ต้นอย่างจริงจังบ้างนะคะ ได้เลยค่ะ น้องเจริญ พี่ต้นชอบหนูตรงไหนเหรอคะ พี่ต้นชอบทุกอย่างที่เป็นน้องเจริญเลยค่ะ That Not an doesn't actual answer the answer. question. พี่ต้นช่วยเจาะจงหน่อยได้ไหมคะ พี่ต้นชอบที่น้องเจริญเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้น พี่ต้นชอบของขวัญก็ได้ค่ะ You calling me demure? Excuse me. ของขวัญเรียบร้อยกว่าหนูอีก แต่พี่ต้นก็ยังชอบน้องเจริญ ที่น้องเจริญเนี่ย It's like, sorry, girl. ถ้าอย่างนั้นพี่ต้นชอบแม่ชีก็ได้ค่ะ That's what you are. ทำไมน้องเจริญ You're mine, ต้อง not. ชอบ Why you พี่ขนาด rejecting นี้ me ด้วย so ค่ะ hard? เพราะว่าหนูไม่เข้าใจไงคะว่าพี่ต้นชอบหนูตรงไหน Right? ความรัก มันไม่ได้ง่ายเหมือนหนังรักทั่วไปนะคะ Fair. ความรักสำหรับหนู มันก็เหมือนหนังอาร์ตค่ะ ยังไงเหรอคะ ก็ถึงจะดูไม่รู้เรื่อง แต่รับรู้ได้ว่ามันดีค่ะ Yeah. She ain't wrong. She got a points were made. Points were made. I don't understand anything. น้องเดีย น้องวีน้องของขวัญนี่พี่ต้นอกหักใช่ไหมคะไม่ Because you're not sincere. You don't come across as sincere. ทำไมพี่ต้นถึงอกหักอะคะ Oh my god. เพราะว่าพี่ต้นเป็นของทุกคนค่ะ ไม่ควรเป็นของคนใดคนหนึ่ง อย่างเงี้ยนะ They say you community trade. มันลำบากจังเนาะ I mean, that's your branding. เลิฟยูนะคะทุกคน These girls. Girls. Okay. Alright.อย่าไปมองเขาสิมนุษย์ ใช่ใช่ใช่แกอยากได้อะไรอะบอกพวกเราได้นะ I can't tell you, Sharian. You keep my secrets. Facts. Star. เราอยากได้ซันคืนมาพวกแกทำได้ไหม อยาก เอาน้ำมนต์หลวงปู่เสกไหม ไม่เอา งั้นเดี๋ยวเจริญเป่าหัวให้ No, don't do that. เจริญมีคาถาพิเศษ เอาไว้ใช้เวลาเสียใจ No, please don't. คาถาอะไรอ่ะ พนมมือ What is that? Breath mint? สุ สา ปาทังกา
ปาทังกิสุสุสีปาทังกิปาทังกา ทำไมคาถามันฟังคุ้นๆจัง รู้สึกดีขึ้นไหม ก็รู้สึกดีขึ้นนะ มันมีกลิ่นหอมๆด้วยอะ คาถาอะไรมีกลิ่นคาถาลูกอมสมุนไพร ตาตะเข็บจิตวิญญาณ บ้านเจริญทำเอง ประกอบไปด้วยขี้เหล็ก ชุมเห็ดไทย ดอกบัวหลวงมะเฟืองมะละกอ ซีนบังคับ I mean, they were in the same room already. It's the same. Girl, just pass the ball. It's not that complicated. Just throw. You just pass the ball, roll it, walk over and hand it. Like นางเอกเดินมาโน่นแล้ว The main character is walking towards it. มัน โอ้โห เจ็บจี๊ด Cut! She would rather. How? Why? Oh my god. Why? Oh my god. Why are you mad? Where's Blossom, the basketball star? where would Blossom be? Blossom, why aren't you tearing up the basketball court? Where are ya? ฝากด้วยไปเรียน เฮ้ย Oh wait, Aileen, you ain't even in this class. ดูก่อน Right? ไม่เป็นไรนะองศาไปกันดีกว่า เดี๋ยวโดนครูด่าไปเก็บลูกบาสกัน Oh? Yes. Hello? How may I help? Can I help you? Yeah. องศาทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ Doing what? ท Existing in school? ำอะไรเหรอ องศาคิดว่าเราไม่เห็นจริงๆใช่ปะ Yes, you broke up with me. ที่องศาขึ้นไปบนดาดฟ้า โลกนี้ไม่มีพระอาทิตย์มันอยู่ไม่ได้นะรู้ไหม Okay, well, that's questionable. เฮ้ยองศา Also, ain't gotta throw shit at me. แกเป็นไรปะเนี่ย เป็นคนที่ใส่ไม่รักพี่เอลฟ้า ไปตากแดดทำตัวบ้าๆอยู่กลางสนามอะ ตอนนี้เราอยู่แค่ซันเดียวแล้วอะอย่างน้อยๆยืนให้ซันนี่เห็นก็ยังดีพระอาทิตย์เอาพระอาทิตย์ยืนมาหนู Okay, so แล้วไหนจะส่งข้อความมาตั้ง7และ18ข้อความ Oh, okay. Now I understand the question. Okay, son, I understand. Okay, I'm sorry we jumped to Alright. conclusions too fast. So- เฮ้ย Yep. เราเสียใจ เราอยากจะขอโทษซัน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เพราะเราไม่เคยอกหักมาก่อน องศาก็เลยทำแบบในหนัง ใน MV หรอ It's the only frame of reference I have right now. I'm sorry. Do I have to be sorry for that as well? องศาไม่คิดเลยใช่ปะว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนเนี้ย You won't talk to me, so I don't know how มั you นจะทำ feel. ให้เรารู้สึกยังไง about how your actions make me feel. I mean, we're not Last just time keeping I- score. เงยหน้าขึ้นมา เราบอกให้เงยหน้าขึ้นมา องศา องศารู้ใช่ไหม ว่าเรารักองศามากอะ So we're back together? ถ้าซันรักเรามากค่ะ
ทำไมซันถึงเลือกที่จะทิ้งเราล่ะเพราะองศาไม่เคยเข้าใจเราไง But I can try ไม่เคยเข้าใจเราเลยอะ องศาไม่เข้าใจว่า เราต้องการอะไรอะ เราต้องทำยังไงหรอซันถึงจะหายโกรธเราซันช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมเราแค่อยากให้องศารักเราเหมือนที่เรารักองศาบ้างอะ No, can't do that. No, no, that's. เราก็รักซันมากเลยนะมันไม่เหมือนยังไง Right. ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดกับฉันแบบไหนแต่ที่ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอเสมอองศาไม่เข้าใจเราอะ Well, explain it in a way that I can understand. ไม่เคยเข้าใจเลยจริง Then explain it in a way I can understand. Hey! Like if you were in class and you're like, I don't understand, and the teacher's like, yeah, you don't understand. You'd be like, can you explain it in a way I can understand? You wouldn't just like up in arms, okay. I got the wider. Oh, we only in part 2. ซันถึงซันจะไม่อยากเจอเรา Darn good แต่เราอยากคุ music. ยกับซันนะ Okay, so like this is gonna be. It's gonna be a long episode, y'all. Strap it. I'm all right. So I just want her saying that. Okay, I want you to love me as much as I love you. Is a really bad place to be because whatever that other person does is not going to compare to what you think you're doing with your love. It's just not, there will never be, you also have to accept the other person, trusting that they love you as much as they do, but they will love you in their own way. Well, I did this and I love you in this way. I want you to love me the exact same way that I love you. And that is a recipe for failure. Everybody loves differently because everybody has a different upbringing. Everybody has a different understanding. Secondly, like I was just like, Ansa was just going through her first heartbreak. Of course, she was like shouting up the sun. Oh my goodness. The first heartbreak. Oh my goodness. Why does the moon look down on me? Like you have all these feelings and stuff like that. The 786 texts. Well, you know, that was excessive. That being said, I'm not going to do anything, but the first heartbreak, you do like kind of call them or text them, be like, why, what is this feeling and stuff like that. And Ansa was just being heartbroken. Like she was being over there going through it. You never understood it. Sun just sounds really, really selfish, right? Self-centered. Milk and Love are acting their butts off, and also there's certain things, and also going through the heartbreak with the friends not knowing what it is and saying the stupid stuff, and and just all of that kind of stuff happening. This is an emotional roller coaster ride, and this part two, right? We still got 2 more parts. And a whole nother episode after this. Maybe it's because I care too much. I mean, as a defender of the self-centered, I do understand why Sun is having trouble figuring out the exchange situation. Because Amsa doesn't want to go with her, and Amsa doesn't want her to stay. So she must be so confused on that point. How can she live a year without me if I can't live a year without her?
So maybe if they went more into that, like I get that bit. I am emotionally exhausted. I have been so emotionally exhausted for like the last 10 minutes because this episode is just, oh my God, nothing that hasn't already been said so far. You know what? Maybe this is, because I have not read the source material, so I don't know. Maybe this is how Sun is. Maybe this is her characterization throughout the entire story. And like my, I guess, opposition to it is just that we've been shown this one side of Sun this entire time, this super caring, understanding, blah, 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 blah. And now it's just this polar switch. And I feel like that is just very jarring for me. It feels like a completely different character than what we've been laying the framework for this entire time. So maybe in the source material, it was explored a little bit more and it was a little bit more balanced and Sun was just this way and it doesn't come off quite as, oh my God. But like just me watching episodes 1 through 8 and then, or 1 through 9 and then now 10 and 11, it's like, who the hell is this character? Who is this person? Why is she so, oh my goodness. I can try to empathize. I can try to understand, you know, play devil's advocate and, you know, try and get into her headspace and rationalize why she might be feeling this way, this, that, the other. And I get it. But at the same time, I understand where Ongsa's coming from. I feel like I've been more Ongsa than I have Sun. So I empathize more with her. If you, as a fully grown adult, don't go back and look at your first heartbreak, look at the things you did and cringe, did you really do your heart? Did you really have your heart broken? Like, granted, I was not on the rooftop shouting, Sun, blah, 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 during my first heartbreak, but I can think of things that I did. I'm like, Name them. Get it. Name them. We still got 2 more parts left of the episode. That could be for the thought section afterward. I don't know. Have I mentioned that I don't know? I don't know. But you got a little movement on Marwin and Tim, though. Oh, we did. I am so over it. Like, it's nice, it's sweet, but if this happened 3 episodes ago, I would be so happy. But it feels just like my school president, where it's like, okay, we've got 1 episode left. Let's just smash them together now. And I'm like, no, I don't want a rushed relationship between these two. I'd rather we just say we're giving up on this relationship and show me more of the teachers. I ain't seen the teachers once this episode. So far. We still got 2 parts. It's awkward because when I was a teenager and I confessed, I needed an answer. And so like it's always awkward to leave it hanging. Like, does Marwin get closure? Or does he just accept that Tin doesn't like him back and then that's it? Because that's what it seems like. You know, there's obviously an applause for Marwin for confessing to Tin. Yes, proud of my baby. But yeah, there's still an aftermath. I want to see the extra growth after that. Like, does he still think, you know, he's going to have this crush forever? Or is he a better person for stepping up? I'm not sure. Like, I just need a stamp on the storyline, like a final message from Marwin. Because is that his whole journey? Like, I wish there was, I don't know, I wish there was a bit more. If that is his journey, that is fine too. Because I've had experiences in life where like I've had crushes on friends and just sat the other and just kind of kept myself resigned to the friend zone. Like, nope, I don't want to step outside of this because I don't want to ruin this, that, the other. But like, I needed to come out and say the words to that person just so I could move on with life. Either, hey, we feel this and we're vibing and we can blah, blah, blah. Or you don't feel that, we're just friends and cool. But like, once those words have been said and it's that weight lifted off my shoulders, I move on with life. And like, nothing ever came of it romantically with me and these friends, but we're still great friends to this day. And like, blah, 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 blah. I've moved past those feelings and, you know, blah, blah. So it's like, if that is his journey, great. Why did we wait till episode 11? Part 3. Yeah, I always struggle with GMMTV shows or Thai shows when they don't expand both perspectives, because we don't know what Sun's interpretation of Ongsa is. We just know what we see from an outsider perspective. I like core fitness. องศาพ่อกับแม่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยลูก So I talk later. วันนี้หนูเหนื่อยอะค่ะ ไว้ค่อยคุยกันได้ไหมคะ แม่ขอเวลาแป๊บเดียว No, why? นั่งก่อนสิ I don't want to confront this. You said we would talk 6 weeks ago.
Can you at least make me some Were you food? just like up and left? มีเรื่องอะไรเหรอคะ พี่แอลฟากับเอลินเล่าเรื่อง God ซัน damn! ให้พ่อกับแม่ฟังหมดแล้ว I'm shocked. No, your place. Tell them. พ่อคะแม่คะคือ อง หนู ศาลูก หนูไม่ต้องกังวลนะลูก พ่อกับแม่เนี่ย ไม่ได้จะว่าอะไรหนูเรื่องนี้ Blaming me for my own lesbianism. What do you mean? What? It's the demons. It's okay. We don't blame you. No, what do you think? Blaming Why y'all say anything? พ่อกับแม่ไม่โกรธเหรอคะ We're broken up now. ที่หนูคบกับซัน แล้วแม่กับพ่อจะโกรธหนูทำไมล่ะลูก ไม่ว่าหนูจะรักใคร จะชอบใคร แม่กับพ่อก็เห็นด้วยอยู่แล้ว แต่สิ่งที่แม่อยากจะคุยก็คือ แม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก แม่ไม่อยากให้องศาโกหกหรือปิดบังแม่ Well, หนูขอโทษนะคะ ที่หนูทำลงไป หนูกลัวว่า พ่อกับแม่จะตกใจ why is also apologizing this? I don't know. Okay. พ่อกับแม่จะผิดหวังในตัวหนูอะที่หนูชอบผู้หญิง It's like I like girls too. I don't care. มันจะผิดหวังทำไมล่ะลูก Before I met your daddy, right? ถ้าหนูมีอะไรเนี่ย หนูต้องบอกพ่อกับแม่ตรงๆ หนูจะได้ไม่ได้คิดเองแบบนี้ไง You know, Martha, I went to college. Yeah. Thank you, Aileen. And Alien's the furthest away from that tissue box as well. ว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆ แต่พ่ออยากจะให้หนูเนี่ยหยุดคิดแทนคนอื่นสักทีนะลูก Whoa. เลิกกลัวว่าคนอื่นก็จะรู้สึกยังไง I'm sure this แล้ว sounds หันมาทบทวนตัวเอง better กับคน as ที่อยู่ advice รอบข้าง in เราให้ his มาก language. ๆนะลูก บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปก็ได้นะ มนุษย์ควรหยุดคิดแทน แล้วแกก็เลิกทำตัวเพี้ยนเราไม่ไปง้อซันได้เรา I tried. I tried. I sent her 700 text messages. I mean, I don't love her enough, so I can't get her back. I'm sorry. Right? หนูเข้าใจแล้วค่ะ You're gonna have the boombox over your head. Who is ringing my doorbell at this hour? Right? ซันนี่เราเององศาซันออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหม You got the camera right there. Like, nah. This ain't it, girl. Son, if you don't go get your friend off my platform. You better get your little friend. ซันออกมาคุยกับเราหน่อยได้ไหมซันลงมาคุยกับเราหน่อยได้ไหมซันไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ แค่ฟังเราอย่างเดียวก็พอซันคุยกับเราหน่อยนะ ขอร้องซันเราอยู่หน้าบ้าน เราจะรอซันอยู่ตรงนี้นะซันรับสายเราหน่อยได้ไหมซัน Mm-mm.
His parents Mama, have daddy, the somebody patience. come out and tell her to go. Wow. I guess her parents aren't home. Maybe. Sun เราจะรอซันตรงนี้จนกว่าซันจะออกมานะ Sun องศา I was like, I was in the shower. What? พี่อัลฟามาได้ยังไงอะ Because they called the police about a noise complaint. Right? ยังไม่ได้คุยกับซันอีกเหรอ At least the neighbors coming out, just like, where you? Somebody get ซันเขาจะยอมคุยกับหนูไหมอะ ไม่เป็นไรนะ วันนี้ง้อไม่สำเร็จ พรุ่งนี้ค่อยมาง้อใหม่ก็ได้ No, what? Don't encourage this behavior. แล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่สำเร็จล่ะ Then you give up. Oh, I'm kidding. องศา น้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังก่อน หินเปียกดิ โอ๊ยอะไรของพี่เนี่ย ไม่อยากให้แกเครียดอ่ะ ตอนเนี้ยซันยังโกรธแกอยู่ คงยังไม่อยากคุยกับแกตอนนี้หรอก นี่ก็ดึกแล้วกลับก่อนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พรุ่งนี้ก็พกยากันยุงมาด้วยแล้วกัน องศา แกไปคุยกับซันก่อนเถอะ เดี๋ยวพี่กลับไปรอที่บ้าน Birkenstocks and gray socks. Who's in a rush? ในทุกๆความสัมพันธ์เนี่ยมันย่อมมีปัญหากันทั้งนั้นลูกหนูควรจะรัก Hey, Daddy. เรียนรู้ที่จะรักแต่ไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง นี้เพราะเราอยากจะมาขอโทษซัน เราขอโทษที่เราทำตัวบ้าๆบอๆมาตลอดหลายวัน เรามันงี่เง่ามาก แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว ว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ได้ช่วยแก้ไขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ องศารู้แล้วเหรอ ว่ามันคืออะไร ที่เราเลิกกัน เพราะเรามัวแต่แคร์ความคิดคนอื่น กลัวว่าคนรอบๆจะมองยังไง จะรู้สึกยังไง แต่เราดันลืมมองคนใกล้ตัว คนที่สำคัญที่สุด เรากลัวว่าคนอื่นจะมองว่าซันไม่ดีที่มาคบกับคนแบบเรา จนเราไม่กล้าบอกแม้แต่พ่อกับแม่ของเราเองซันคงรู้สึกแย่มากเลยใช่ไหม เราขอโทษนะ I guess. แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าซันต้องการอะไร ตัวเราเอง ต้องการที่จะรักซัน การที่จะเชื่อมั่นในความรักของเราสองคน เราขอโทษนะ ที่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจอะไรซันเลย I'm sorry that you didn't understand me either. เราขอโทษจริงๆนะ องศา เรา ซัน ยกโทษให้เรานะ
กลับไปอยู่ในวงโคจรของซันอีกครั้งได้ไหมIt's nice. I thought you were going home. Well, also, I'm glad you didn't, because I didn't want you. Never mind. Because I didn't want you walking these dark streets by yourself. Okay. น้าอ้อลุงนบมนุษย์พี่ขอมานอนค้างที่บ้านมาติวหนังสือสอบกับมนุษย์ญาติสวัสดีค่ะฝากตัวด้วยนะคะได้สิจ๊ะแล้วแอลว่ามนุษย์ญาติออกไปช่วยมนุษย์องศาง้อมนุษย์สันแล้วน้องไม่ไปช่วยด้วยเหรอมนุษย์ญาติบอกว่าให้รอรับมนุษย์พี่แอลฟ้ามันก็คิดถูกนะเพราะถ้าน้องไปน้องก็คงช่วยอะไรองศาไม่ได้อยู่ดี What you mean by that? มนุษย์พี่จะสื่อว่าไม่มีประโยชน์หรอYou can get the fuck out of my house, ma'am. น้าอ้อลุงนบวันนี้มนุษย์พี่ไม่นอนค้างแล้วหวานจนมดจะขึ้นบ้านแล้วเนี่ยเด็กๆเขาจีบกันนะนึกถึงตอนที่พ่อจีบแม่ใหม่ๆเลยอะตอนที่พ่อให้ดอกไม้แม่ทุกวันน่ะเหรอเลี่ยนที่ได้ใจน้องอ้อเนี่ยเพราะว่าลุงทำแบบนี้ไงลุงนบสุดยอดไปเลยค่ะเป็นไอดอลของหนูเลย Like, nah. เอลีนรอด้วยสิ I'm not waiting for you. I'm useless. I'm gonna go in my useless room. อ่านหนังสือมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วอ่ะเหนื่อยปวดตัวด้วยจะมีใครมานวดให้ไหมนะ They don't. นี่น้องไม่คิดจะตอบกันเลยหลับจริงปะเนี่ย Can you not touch my perfect cheekbones while I am sleeping? หลับจริงเหรอ I put on a night mask and I've done my nighttime facial routine, and now you're all up in my face. Oh my goodness, it's too bad. 5. So I do not consent. มนุษย์พี่จะทำอะไรน่ะตื่นนานแล้วเหรอตอนแรกหลับจริงมนุษย์พี่เสียงดังก็เลยตื่นตอนไหนก็ตั้งแต่โดนเรียกจิ้มแก้มอีกเราจะแกล้งหลับทำไมล่ะถ้าตื่นแล้วว่า Because I was trying to sleep รู้ว่ามนุษย์พี่จะทำอะไรแล้วรู้ยังอ่านหนังสือต่อไปเลยจะได้เลิกฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านตรงไหนล่ะมนุษย์พี่นิสัยไม่ดีฉวยโอกาสตื่นแล้วไม่ได้เรียกว่าฉวยโอกาสหน่อยหรอ That's a terrible way to spin that story. นี่มันฉวยโอกาสกันนี่ตื่นแล้วไม่เรียกว่าฉวยโอกาส
What จะเอาแบบนี้ใช่ไหม That's a terrible narrative ง่ว to งแล้วจะนอน ไม่เชื่อช่วยโอกาสนี่ไม่ได้ง่วงหรอกเอเลียนตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะช่วยโอกาสนี่ You can take advantage of somebody if they're conscious or conscious. Hey, Daddy. Mother is very pretty. Beautiful. ซันเป็นอะไรหรือเปล่าลูก คือเมื่อคืนองศาเขามาหาหนูอะค่ะ We heard. เขามาขอโทษหนู แล้วมันไม่ดีเหรอลูก มันก็ดีค่ะ แต่ว่า But I feel bad because I didn't apologize to her. คือหนูเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักมากๆ หนูพร้อมจะทำทุกอย่าง พร้อมเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนที่หนูรัก That's bad. แต่ถ้าวันหนึ่งหนูดันรู้สึกว่าความรักที่หนูมีให้เขามันดันมากกว่า เป็นหนูเองที่พยายามมากกว่าเขา เหมือนตอนที่หนูยอมทิ้งกันไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาเพื่อเขา Your decision สุดท้าย again. ก็จะกลายเป็นหนูเองที่รู้สึกแย่หนู So you made her feel bad? ทะเลาะกัน แล้วเราก็ต้องเลิกกันอีก หนูไม่อยากรู้สึกแบบนั้นกับองศาอีกแล้วอะค่ะ ซันจ๊ะแม่เข้าใจนะว่าหนูเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรัก แต่ความรักที่ดี มันคือความรักที่เราต้องเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองกับเขาเสมอไป ลูกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตนเองจนกลายเป็นคนอื่น เพราะการที่คนเราจะรักกันเนี่ย เราควรจะรักกันจากตัวตนของเขา ใช่ Thank you, fine ห daddy. นูว่าเป็นตัวของตัวเองได้ แต่แค่ต้องหาความพอดีที่จะเข้าหากัน ถ้าหนูเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมด เพื่อที่จะเป็นคนรักของเขา ในวันหนึ่งหนูก็จะอึดอัด และก็จะไม่อยากมีเขาอยู่ในชีวิตซะเอง Also allow the other person to be who they เรียน are. รู้ที่จะรักอย่างไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง แล้วหนูควรจะทำยังไงดีอะคะ Apologize for outing your girlfriend to our ย่อม family. มีปัญหากันนะลูก พ่อกับแม่เนี่ยแต่งงานกันมา 20 ปี แต่หนูเห็นไหมว่าพ่อกับแม่ก็ยังรักกันดี You're saying there's no chance? เพราะถ้าคนเรารักกันจริง ๆ เนี่ย I mean- จะหาทางผ่านทุกปัญหาไปได้ Mama might be understanding. They might have like boyfriends on the side. Oh, okay. That's the secret to a 20-year พ่อ marriage. กับแม่คิดว่าหนูควรทำยังไงดีคะ แม่อยากให้ซันลองคิดดูดีๆ ซันไม่จำเป็นต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเลย หนูสามารถรักกับองศาได้ และหนูก็สามารถไปทำตามความฝันของหนูได้เช่นกัน God, why didn't you just talk to your parents earlier? What? Because they were off going someplace. They obviously weren't home last night. They got in really late. ฟัน รอนานไหม ไม่นานหรอกเรารอได้ คิดถึงตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่นี่เนาะ องศาจำได้ไหม จำได้สิ ตอนนั้นองศาให้สร้อยข้อมือกับเรา เอากลับมาใส่แล้ว พอไม่ใส่แล้วมันรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปอ่ะ มันกลายเป็นของสำคัญสำหรับเราไปแล้ว Why'd you give it back to me when we broke เรา up? ดีใจนะ ที่ซันบอกว่ามันสำคัญ ทุกอย่างที่องศาให้เรามา มันก็สำคัญหมดแหละ องศา
เราอยากขอโทษองศา ขอโทษเรื่องอะไรหรอ ขอโทษที่เราทำตัวงี่เง่าใส่องศาเหมือนกัน And what else? เราเอาแต่อยากจะให้องศาเข้าใจเรา คาดหวังอยากให้องศาเป็นในแบบที่เราต้องการ แต่เราเองก็ไม่ได้เข้าใจองศาเลยอะ At ตอน least you นั้นเราพ acknowledge ยายาม that. เปลี่ยนตัวเองเพื่อองศา เพราะเราคิดว่าถ้าเราทุ่มเท มันจะทำให้ความรักของเราไปต่อได้อะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยอะเราเอาตัวเองผูกติดกับองศามากเกินไป จนทำให้องศาอึดอัดใจไปด้วย แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะ ว่าสิ่งที่ถูกต้องคืออะไร องศา You didn't have to apologize to me in the first เราอยาก place? ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา Oh. Okay. เราอยากลองทำตามความฝันของเราดู Okay. Good. I could have processed this. This is what I wanted, but I could have processed this for this whole last episode. ดีเลย Great. เราดีใจนะ ที่ซันตัดสินใจแบบนั้น Mm-hmm. เราเชื่อว่าซันต้องทำได้แน่ๆ แล้วซันก็จะมีความสุขกับความฝันของซันนะ ขอบคุณนะองศา I found out also was the understanding one the whole time. ซัน มีอะไรหรือเปล่า เราก็มีเรื่องที่เราไม่มั่นใจเท่าไหร่อ่ะ เรื่องอะไรหรอ ถ้าเราสอบติดจริงๆ เราต้องไปอยู่นู่นตั้ง1 ปี แล้วมันก็ไกลมาก ไกลเกินกว่าที่องศาจะไปหาเราได้อ่ะ เรา2 คนจะเป็นยังไงอ่ะ We'll figure it out. Get the scholarship first. Yes. You gotta take a test. It's not a popularity contest. I mean, it might be. I don't know. ในที่สุดก็สอบเสร็จแล้ว ปีหน้า เราก็คงได้เจอกันน้อยลง แต่น้องสัญญากับพี่ได้ไหม เป็นเอลินที่น่ารักของพี่แบบนี้ตลอดไป เราสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนได้แล้ว เราจะได้ Oh, okay. No. อย่างนี้ก็ไม่ได้เจอซัน1 ปีเลยอะดิ แต่ต่อให้ซันไปอยู่นอกโลก เราก็จะหาวิธีติดต่อซันให้ได้ America is not outer space, but สัญญานะพระอาทิตย์ I mean, sometimes it feels like it is. งั้นเรามาทำคลิปเก็บความทรงจำให้สั่งกันป่ะ ทุกโมเมนต์เลยเหรอ Every moment โดยเฉพาะ romantic moment nice knowing you, Marwin. Okay. Okay. I mean, I guess. I don't even know how to process it all. Okay. we got this ending song to go through. Thank you, caterers. 23.5, episode 11. What an episode. Edison! Okay, when Ongsa ran to Sun's house, did the apology, I was bamboozled by the writing. Like, this is a train wreck. Like, I'm so confused. Gobsmacked. Gobsmacked that the writers had the audacity to go, this is an even situation. That Ongsa cared what other people thought, and she was wrong for doing that, and she had to apologize for it because it made Sun feel unloved. I understand how your insecurities can make someone else
feel, and maybe she should maybe acknowledge that, I don't know, but like apologizing for having them in the first place is wild to me. Like, this is not a both apology situation. Like, I get how it might be frustrating if someone else, yes, was afraid of public opinion, they had anxiety, and then that got in the way of your relationship in some capacity. But, you know, it's something you both work through together. It's not something for someone to just get over like that. From a parent talk, I don't know. It just, I was guffawed. I was like, what is the message of this show? I was like, how can we be so progressive in some ways, but yet so nearsighted in other ways? I don't know. It was just, like, I'm glad that Sun had that talk with her parents, but at the same time, because we went through that apology from Ongsa, I don't know where we are. I don't know if the things that they said actually are the things that I wanted them to have said, if I'm interpreting them correctly. You know, like they were like, don't change yourself for someone. I'm like, okay, I kind of get that. And I'm glad Sun apologized. Ish. I don't know if she fully acknowledged how harsh her not understanding Ongsa's insecurities and blaming Ongsa for not loving her. I don't know, like, it's just, I'm lost. The show is adamant that Ongsa was in the wrong, then I'm like, no. What was Sun's lesson in this? I'm glad that, you know, she figured out that love isn't this telepathic thing where you both get each other, like, instantaneously, and the strength of your love is determined by how much you can just sync up without conversations. I don't know, like, it's just exhausting to rationalize that this show is trying to like do something good when it's kind of not. Don't care about what other people think. Great message. Okay, let's try it. Let's do it. Let's just do it. You're in the way of my love. Bye, fear. I don't know, whatever. I think I'm misunderstanding something. I think there's some message here that's valid. I just didn't get it. It got lost in translation. Well, one, Ongsa apologized far too much in this episode. She spent far too much time this episode apologizing for, I won't say being the victim, but there was a lot of things that were done to her feelings throughout last episode and this episode that she is apologizing for. And I'm like, I can understand you apologizing for maybe not, like after you had your conversation with Sun and like, okay, I didn't fully understand your feelings. Like the whole speech she gave to her, I'm like, okay, fine, whatever. I will sort of suspend my disbelief, go out on a limb and understand what you're apologizing for. But she spent far too much time this episode apologizing. And the whole idea of, you know, don't care about what other people think about you. It's a great message. Like there were a lot of great kind of messages in this episode of just general, you know, acceptance from your family and your loved ones, and don't change yourself because of a relationship that you're in, and care about what other people think, this, that, the other. There are lots of great messages. I just think how we got to those messages was a little questionable. So I'm like, I love a familial acceptance when it comes to a gay, you know, coming out story. We love to see it happen. Could we have gotten that from Ongsa and her family without this whole outing her and potential breakup thing? Yeah. You can give us 5 minutes of them having family time and Ongsa decides to come out for whatever reason, like musters up the courage, whatever. Like, did we need this whole this episode breakup thing? No, it feels like unnecessary drama. But the whole, you know, don't care about what other people say. So I apologize for, you know, thinking about other people, what other people think. And when really I should have been thinking about what you think, another person. Like, I'm sorry about thinking about what other people think instead of thinking about what other people you think instead of what I like. What? Why? Like, she just apologized far too much. I do appreciate that Sun acknowledged some of the part she played throughout the last couple episodes in that last little scene where she apologized. Still did not apologize for outing you to your family. I will not let that one die. I will never let that one die. Y and Bad Buddy also never apologized for that, and I have yet to let that die. But she did acknowledge some of the things she did. So I'm like, okay,
that's something. I can appreciate that. Yeah, I think there are some great messages there. Just how we got to them felt unnecessarily messy and convoluted and dramatic for no real reason. I feel like we could have let the drama for episode 11 or 10, 11 onward just be this scholarship program. Like, we introduced the idea of the scholarship program and they're going to have to be apart for a year. That could have been enough drama to just drive us home to the finish line, and we could have spent all this extra time exploring Ma Win and Tin all of a sudden, or more of the teachers, or Aileen and Luna and how they're magically happy again. Like we could have spent all of that time we used to build up this unnecessary tension between Ongsa and Sun and just dedicate it elsewhere and just show me some other character developments. But instead we threw this monkey wrench into the situation for no other reason than we had 3 more episodes we needed to pad out. Which I'm like, okay, fine, whatever. So Mawin and Tin, I don't know. They exist. Ton and Cherion, I don't know. They exist. The teachers, they were cute last episode. They don't even exist now. Luna and Aileen, you can't take advantage of people when they're awake, apparently. That's a narrative we're spinning now. Sure. I guess. And yeah, I'm happy that Sun got to talk to her family. I wish it happened sooner, but I'm always happy to see Fine Ass Daddy on my screen, so I'll be thankful for that. Well, they're good things happening. I just feel like they happened in a very unnecessary way. Yeah, there were messages, but I appreciate the acting of Milk and Love. Oh, I just appreciate their acting. Now, what they were acting with, but that's I'm about to go over, but their acting, and then also the parts about like, the acting was so good, I got in touch with that first love, that first heartbreak, and just being silly and just being cringe, and that person you were just all of this romantic you can't even remember the motherfucking name. You just, who are they? It's just like all of that kind of stuff. They are in high school, and it's a process not to get to a point where you're not worried about what other people are thinking. It's not something where somebody just tells you once, okay, well, I'll just not worry about what other people are thinking. It's more of a lifelong process that people do, and teenagers, they just do that. And so Unsa's insecurities, thinking about, okay, other people and things like that, and how it affect, I could see how that was going. Her insecurities and stuff like that, was understandable. Sun's insecurities and what she was doing with the relationship was not as justifiable in my mind. It just wasn't. The parents came in and talked to her like, don't change yourself for the other person. But also that goes the same for the other person. Don't demand that they change for you in this relationship and this love. So this has got to be equal, and that's what. And I believe that if the parents would have pushed that more, oh yeah, you don't change for love and all this other kind of stuff, don't ask the other person to change for love, that means that Sun would have had to gone back and apologize for trying to make her change, outing her to her parents, and then all this other kind of things. I think they should have pushed that a little bit more. I did not appreciate you can't take advantage of a person who's conscious, because that, I don't even like it in a joking way. Like it's just, it could have been something else. It just could have been something else. Marwin is a name. Tin is a name. There are names that are in here. Ton is there. I appreciate what Sharon was saying, like, why do you love me? And I appreciate that. It's like, okay, well, that other person's there, especially with Ton's history of falling in and out of love with people in like 2 or 3 days. And like, I just think it was a weird episode because
I really think that Ansa was she was just apologizing too much, and I think it was trying to make it seem like Ansa was the problem and Sun was out without fault. But Sun, for me, this episode and last episode was the driver of a lot of the drama. I liked everything up until then, except for the last couple of episodes. And I think this may have been the part where I often say that sometimes a shorter series, if you didn't have this extra room, because when you have this, we have to do 12 episodes, so let's push in, we have a great story, and then let's push in this extra bullshit. If we just chopped like the top off right here and maybe ended about like episode 11, or taking this last like 10, 11, 12 to develop the other relationships, the other characters and stuff like that, I think it would have been like a little bit less choppy, but that's just my opinion. I do appreciate just Alpha's character in general throughout this episode, because like we've talked so many times, she's got just this big maternal energy. Like there's just something special about having someone there for you when you are just inconsolable. Someone who is not going to sit there and feed you bullshit. Because like we've all been through heartache or this, that, the other, where people just say the generic stuff. Oh, there's plenty of fish in the sea. You'll be happier when it's over, blah, blah, blah. And sometimes there are some of those situations where there are no words. There are no words you can say that are going to magically make me feel better in this moment. And sometimes you just need somebody there to be the arms to hold you when there are no words. And I appreciate Alpha in those moments, just being there like, I don't have words to say, but I'm still here for you. I'm here for you, whatever you need. Just like, I appreciate her, love her. Like DC said, acting in general is just chef's kiss. You can only do so much with what you're given. Even Halle Berry couldn't save the Catwoman script. Like, you can only do so much with what you're given. But they're acting their asses off. And I do appreciate, you reminded me, the whole Cherry on calling out tone and just being like, why you like me? And he couldn't give her an actual answer. Because like, I don't think he knows. I think he's just like, hey, I'm attracted to this girl who doesn't want me. Maybe it's a little bit of the chase, but she's like, why you like me? Like, because you're demure. So that brings our reaction to episode 11 of 23.5 to the end. Everybody's socials is down below. Also follow Topher on Twitch, and then also follow us on Twitch, and also go over to Patreon and give us support if you want to, but you don't have to. But we will see you next week for episode 12. The finale episode of 23.5. And we'll see you then. Bye.